Timor-Leste ho Angola kontinua hametin kooperasaun, no ba oin sei metin liután ho apoiu malu iha esforsu multilaterál. Kestaun ne'e hato'o husi Embaixadór Estraordináriu no Plenipotensiáriu Repúblika Angola mai Timor-Leste, José Andrade de Lemos, ba jornalista bainhira remata entrega karta kredensiál ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Kinta loraik. Nia dehan nasaun rua iha akordu inklui elementu linguístiku sira iha área sientífika, iha área seguransa no defeza no área telekomunikasaun. Acordo diplomático, político-diplomático, e posteriormente assinado alguns instrumentos jurídicos e protocolares. Portanto, estes acordos e instrumentos jurídicos consubstanciaram-se na área científica, na área de segurança e defesa, na área comercial, na área de turismo, na área de telecomunicações. Portanto, é um leque de acordos que estão assinados e precisam de darmos uma outra dinâmica. A nossa intenção geral, fomos o que abordei com Sua Excelência, o Senhor Presidente, doutor José Ramos Horta, foi que chega o momento agora deste reforço, desta nova dinâmica e do intercâmbio entre os dois países. É claro que no âmbito desses acordos serão, numa primeira fase, identificado as áreas que encontramos um comum interesse, onde existe aquela atenção especial e também, de certa forma, os valores e a contribuição que poderão dar um certo upgrade na economia dos dois países. Embaixadór ne'e dehan akordu ne'e faze dahuluk ne'ebé identifika ona área interese sira ne'ebé iha kuidadu espesiál. Iha biban ne'e Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o nia konfiansa katak nomeasaun Embaixadór José Andrade de Lemos hasa'e no hametin ligasaun, amizade no kooperasaun entre Timor-Leste no Angola. Emerenciana Pinto, STL News.